Pakai, hai no hai pabok nai tini osmok saja pandabu. Kiprasa hamkai bedik nino additional director borang borang macam Hon'ble Jamatia Samung. Abno karibo pabok nai tini o pandabu. Hai no hai hatisak asuk thayo. Tei tong thok katini singoro tini lembu sara area go mo edisi elaka layo or tini kaisa tini administrative building ni construction jeng enegoi kaika sing saimna oro tini Tribel Research and Cultural Institute kaisa kotorma oro kaisa complex nai campus sing nai ini oro tini central government hoite sing rangmanka tini already boundary wall pai thangka oro prai tini 10 acres tini jaga tongo oro tini bibinno tini oro ta samung tangjak nai oro tini khlogi rekha oro tini lugu tini kwbang oro construction tini khajanai library khajanai tei museum khajanai tei tini oro 200 ta seated auditorium bo khajanai tini oro hostel bo khajanai tei tini visual building ro khajanai akle kwbang oro food court tribal food court omore khajanai or kaisi tabok complex samjangnai obo kaisi tini bangai ekta laiboni itihas singta boro Tribal Research and Cultural Institute oro khlaijaknai obo jeng saimo tini laiboni no tini hukmu mukmo no teibo develop ke tobana bagai teibo preserve khaina bagai obo kaisi tini lama jengnugo tini phatarogo omai kwbangma institute tongo tini tiprao kurui jeng tinoro tabok at present no tinoro dosra bobon lecture new tongo abo chikon sasa aro jaga saglaya abangai jengoro kaisa complex kotorma jaga mangkha prai 25 kani hai jaga tongo jaga abon bagai jeng abo saimano tini tribal ni bagai tiprasani bagai abo kaisa lamangkha angkha ko kwbang moro tini borok sujuk mannai oro kwbang tini engaging khanai tini oro elakani borok rok samung rok mannai abangai angkha ko tini abo kaisa tini itihas jeng gorbo khaimani bobishoto jeng teibo obono jeng develop khainani chesta khainai teibo jeng phanna khonai ang nukha tini jeng Madhya Pradesh tini omahai kaisa tribal university omahai tongo tini Shillong rabu tongo tini museum tongo kintu tibrago omahai kurui obon puila tabuk jeng omahai kaisa sujug makha angkha ko tini obo jeng o complex no manui angkha ko tini kwbangma sigla rok ifus research khaini rok abrok sujug mannai ingkhe tini swringmani masamani musuimani Samung obo kaisa tini cultural center nai obogoi ang jotono koinai especially tini tiprasarok no oro nini gani tini neighbors no sanai jate joto cooperate khlaiei obono tei unnoti khaina bagoi jeng oro target rekha jeng 8 month ni bismor ma paironai within 1 year ang parebang chesta khlainai tangke jeng saimano oro PWD borok obo kam nakha PWD hoite mo khlaijaknai tei contractor borna sanai jate samung tihat dona bagai tei oro jotto elakan borok rang koinai jate borok cooperate khlaiei jekono suida osba angke tino sadi jeng abo manage khlainai jeng salainai jate tini abo samung no speed khetalon bagai ang koinai boni bang belai khitin tong thogo tei jotto tiprasani bagai o tini kai sujug kha tini lamangkha tini talent no jeng sok khaina bagai tini hukmu mukmu research khaina bagai mo kaisa tini mang belai khene kaham belai khem khatung kha boni bang khaina jotto no ani pipeline hambai mari